وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti. Ass-agi, على بركة الله جل جلاله, ad d-nemmeslay ɣef wid yettjaren s yisem n Ṛebbi. D ayen ara d-nerfed, bien sûr, zdaxel n wawal n Sidi Ṛebbi عز وجل, i d-yenna acḥal n zzman ayagi. Yeggura-d kan ad nefhem ayɣer neggumma ad nfiq, neggumma ad naki. Yerna Sidi Ṛebbi جل جلاله yefka-yaɣ-d akk الآليات والوسائل i s nezmer ad neḥṣu anda tella tidet deg lekdeb. Deg wawal n Sidi Ṛebbi nezmer ad d-nerfed yiwet n laya, ad tt-nesqerdec neɣ ad tt-nessefruri, ad d-naf rebɛa wudmawen i s ara nẓer wid irefden s yisem n tneslemt, ttarran iman-nsen d lɛulama neɣ d imusnawen, ttarran iman-nsen d lmuftiyin, llan di yal tamnaḍt, llan di yal amkan, di yal zzman. Laya-agi, yenna-d fell-as Ṛebbi عز وجل: فلعرفتهم بسيماهم. فلعرفتهم بسيماهم. D acu n ssimat i yebɣa ad d-issebgen Ṛebbi عز وجل في هذه الآية? Yessken-aɣ-d rebɛa wudmawen di Lqur'an. Sin wudmawen, yenna-yaɣ-ten-id deg yiwet n laya di surat Lmunafiqin. Tella yiwet tsuret di Lqur'an Lkarim, isemma-yas surat Lmunafiqun. Lmunafiqun, a-t-in di temsirin iɛeddan, neɣ deg ddurus iɛeddan, d akken d wid yesɛan mačči yiwen wudem, sɛan aṭas n wudmawen, sin, tlata d asawen, ur sɛin ara yiwen wudem. Lmunafiqun-agi, yemmeslay fell-asen Sidi Ṛebbi عز وجل di tsuret-agi-nsen, mbeɛd yenna-d: عتل بعد ذلك زنيم. Snat layat-agi neɣ snat lkelmat-agi, yesdukkel-itent Sidi Ṛebbi deg yiwet n laya. Yenna-d: عتل بعد ذلك زنيم. Lɛutul d win iǧehden, iṣeḥḥan, ḍexm, d amdan yellan yeččur, yessexlaɛ s lhay'a-ines. Ad t-id-naf s iqendyar, s ičumar, s tcaciyin. Ass-a, wigad-agi, wissen d acu-ten. عتل بعد ذلك زنيم. Zanim d win itteffren akk tidet. Yeɛni tidet i t-yeɛnan netta, tidet i t-yeɛnan netta itteffer-itt. Ur d-iskan d acu n niveau-ines, neɣ anda yessaweḍ niveau-ines. Ur d-iskan amezruy-is, ur tzemreḍ ad teḥṣuḍ tarix-is, izmer ad ibeddel ula d isem. وما أكثرهم, aṭas n wid nɣil d imusnawen, ad tafeḍ yexdem isem i yiman-is, isem n la publicité, i s yettwachar deg wannar agraɣlan, neɣ عالميا, yettban-d di tiliẓri, yettban-d deg temnaḍin-agi n ddunit, i s tleḥḥu ddunit, meɛna ɣer daxel yesɛa yiwet n tudert teɛna-t kan netta, tudert-nni n nnifaq. Ahat ad iẓẓal yid-k, ad yuẓum yid-k, ad iɛbed Ṛebbi yid-k, meɛna ṣṣifat-nni n nnifaq yettɛic-itent. Ur yezmir ara ad yidir s ṣṣfa, s tidet. فالمنافقون iḥder-aɣ-d fell-asen Sidi Ṛebbi عز وجل, ويحذر كذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Ucbiḥ Nnbi fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi sslam-is di Lmadina, ur s-ten-id-iskin ara Sidi Ṛebbi i lmunafiqun, ur s-ten-id-iskin ara Rasulullah yiwen s yiwen. Mi yefka-yasen udmawen-nsen, ṣṣifat-nsen, lefɛayel-nsen, dinna إضافة إلى ذكاء رسول الله عليه الصلاة والسلام. Neɣ ad d-nini إضافة إلى أنه مؤيد بالوحي, yesɛa lwaḥi n Sidi Ṛebbi, meɛna plus que ça, d lɛebd yellan daɣen yeḥrec, yeǧtahed. D lɛebd yellan ur yeṭṭif ara akka, deg wawal-is yeqqar-aɣ-id: المؤمن كيس فطن. Lmumen d uḥric, nezmer ad s-nsemmi s teqbaylit, win iqefzen. U leqfaza-agi, neɣ tiḥerci-agi, ur tt-id-nesqaṭ ara s lmefhum-ines di lwaqiɛ-nneɣ n tura. Llan wid yettwalin tiḥerci tura, ma d yiwen yeḥrec, meɛna-s yessexdam ticiṭṭent. Yessexdam akk lexdayem n cciṭan, neɣ tiḥila-nni n Yiblis, لعنة الله عليه. Ass-nni win yeḥrec, nehar yeḥrec. Leḥraca d win ara ixedmen tidet s wudem iṣeḥḥan, d win ara iḥercen في عبادة الله عز وجل. Neɣ ad d-nini, d win iḥercen amek ara iraḍi Ṛebbi ɛezza wa jalla, u ad iraḍi ḍḍamir-ines gar-as d Ṛebbi ɛezza wa jalla. وهذه الصفات uɣalent fkant ixulaf zdaxel n tmetti, zdaxel la société uɣalent fkant ixulaf. Yuɣal am ttjar, إلا من رحم ربي, les commerçants. Imetjaren d wid yessexdamen nnifaq, ḥaca li ma yestahel. Lecyux di lakul, lecyux di leǧwameɛ, imawlan di twaculin, yal tiɣemmar n tɣemmar n ddunit, n tudert-nneɣ, yeɛni, aṭas deg-neɣ i yessexdamen nnifaq. Ya imma ad tafeḍ yettẓalla yid-k, zeɛma ass-a wagi d من عباد الله الصالحين, meɛna d aḥeqqar, d ṭṭalem, ad s-terḍleḍ ad k-yečč, yezmer ad itɛeddi ɣef lḥerma-k, ad itɛeddi ɣef rrezq-ik, ad d-infel ɣer lḥurumat-nni, ar tlisa-nni i d-ixdem Ṛebbi ɛezza wa jalla i txelqit-is. Ma yella yefhim ara d akken tineslemt d le code de la route, d asaḍuf n ubrid, lqanun n ubrid. Ḥṣa d acu lqanun n ubrid, dagi ilaq ara tdipasiḍ 50, dagi ilaq ara tdipasiḍ 100, dagi ilaq ara tdubliḍ, dagi ilaq. Akken ula نسقطها على أرض الواقع. Ila wanda bnadem ad yezɛef, ila wanda ilaq ara ad yezɛef, ila wanda bnadem mesmuḥ ad yeqqim, ila wanda mesmuḥ ara ad yeqqim, ila wanda mesmuḥ ad d-yini awal, ila wanda mesmuḥ ara t-id-yini. Ilaq tigad-agi ad itturebba yes-sent bnadem di tudert-is, neɣ ad irebbi iman-is fell-asent, axaṭer tigad-agi d ṣṣifat lmuktasaba. Xas ur yezmir ara bnadem, yeɛni, ad d-nini, ad t-rebbin imawlan-is 100% ɣef ccexṣiyat, ɣef ssimmat, akka i d-iqqar Lqur'an Lkarim, yecban tigi. I tent-id-ikseb. Ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi sslam-is, acu ɣ-d-iqqar? Yenna-yaɣ-d, mi ara d-ilal lmezyud ɣer ddunit, mi ara d-ilal yiwen deg-neɣ ɣer ddunit. Yenna-d, yettlal-d s lfiṭra. Lfiṭra d ssimmat-nni i ɣ-d-iweṣṣa akka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, uqbel ad ɣ-d-iweṣṣa yes-sent, yeẓẓa-tent deg-neɣ, si nesɛa lqabiliya i wakken ad tent-nesseqdec di ddunit, ad tent-id-nerr ɣer la personnalité-nneɣ. وكذلك ad d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jalla, ur yezmir ara ad ɣ-d-iweṣṣi s ssimmat umi ur nezmir ara. Yumer-aɣ-d, par exemple, Sidi Ṛebbi s xemsa n tẓilla deg wass, yeḥṣa belli nezmer-asent. وإن كان normalement ad ilint 50. Xas akka tura neḥmed Ṛebbi, lajer n tẓilla-agi yuɣal 50 n lujur. Meɛna nettẓalla xemsa iberdan deg wass, i nezmer. Nezmer i wakken ad nuẓum aggur deg useggas. Win ur nezmir ara ad yuẓum, yezmer i wakken ad yuẓum s wudem nniḍen, ad iseddaq, yuqa d acu yezmer ad yexdem. Yumer-aɣ-d s zzakat, yumer-aɣ-d s lḥeǧǧ, yumer-aɣ-d s iberdan-agi Ṛebbi ɛezza wa jalla, si nezmer-asent. ما من مولود يولد إلا, neɣ d-iqqar, يولد على الفطرة. Izmer baba-s d yemma-s, أبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Izmer ad t-rren d uwday, izmer ad t-rren d aneṣrani neɣ d amasiḥ, izmer ad t-rren d win werǧin yettamen ara akk s Ṛebbi subḥanahu, yettamen ara akk s ddiyanat. Yella yiwen d apsikulug n Rrus, من كبار علماء النفس. علماء النفس Rrus, yenna-as: efk-iyi-d 10 igerdan, ad k-d-ssufɣeɣ ayen i k-yehwan. Akka 20 sna, ad k-d-ssufɣeɣ deg-sen ṭṭbib, ad k-d-ssufɣeɣ deg-sen amunafaq, ad k-d-ssufɣeɣ win yettɛebbaden Ṛebbi akken iwata, ad k-d-ssufɣeɣ win ur yettamen ara akk s Ṛebbi. Ad k-d-ssufɣeɣ akk 10, akka kan 10 igerdan, ad d-issufeɣ deg-sen. Donc, teqqen ɣer ttrebga, amek ara d-itturebba. Nekkni ilaq ad nɛass iman-nneɣ di lecɣal yecban wigi, nettṛebbi tarwa-nneɣ ɣef iberdan n ɣir, wigad-nni d asedwel, wigad-nni d iberdan n la civilisation, neɣ ur ẓriɣ ara, n ddunit-agi n tura, netta meɛna nettemgarad akk uguren-agi, après, ɣer leɛquba. Akken teẓẓiḍ kan ad d-tmegreḍ. العتل, ad ɛiwdeɣ ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, d-iqqar ɣef lmunafiqin: عتل بعد ذلك زنيم. عتل, ad d-iqqar deg bnadem yellan d aččaran, yessexlaɛ, ad ibedd zdat-k, asiḍ-agi wissen d acu-t. Meɛna leɛqel zéro. Allaɣ d ilem, ulac, allaɣ-is yefreɣ. Izmer imir ad tt-id-ittelɛab min ɛibad Llah ṣṣaliḥin, ad tt-id-ittelɛab min kibar lɛulama, u ad yesɛu latbaɛ, Allah ibarek tura. Asmi i d-xelqen, asmi d-snulfan Facebook, wid i t-id-isnulfan, nnan-as ass-agi, lɛalim u lǧahil ad msawalen. Di tazwara, win i d-iṣenɛen lkabus, yenna-yas ass-agi, lqawi u ḍḍaɛif ad msawan, ad ilin deg yiwen wannar. Winna nniḍen yenna-yas ass-agi, lɛalim u lǧahil ad uɣalen msawan. Tura ad naf lɛulama, u ad naf wid yettarran iman-nsen d lɛulama, ad naf wid ssenǧaɛen, sseqdacen-ten-id kra n lubiyat yeffren deffir rideau ur neḥṣi wara. Wa Nnabi صلى الله عليه وسلم ad iqqar: من قاتل تحت راية عمية, win yennuɣen ddaw wannay, neɣ drapeau, ur yeḥṣi ara imawlan-is, ur yeḥṣi ara d acu, ur yeḥṣi ara ansi d-yekka, ma yemmut, yemmut tamettant n tjahilit, مات ميتة جاهلية. Nekkni nettimporti-d lfatawa di Ccerq Alemmas, yella wanda id-nettimporti di lɣerb, am akken d igujilen, d igujilen n wawal, d igujilen n lemɛani, d igujilen n wayen kan nesɛa amezruy yeččur, amezruy riche, ama di tussna, ama deg lɛilm, di leqraya, anda nebɣu anda. Umbeɛd, nekkni mi ara d-nimporti, ur d-nettawi ara kan ayen iṣeḥḥan, nettawi-d kullec. الجمل بما حمل. Talɣemt d wayen yellan fell-as, iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa. ونحتقر akk ayen yellan deg-neɣ. Umbeɛd ayen yellan deg-neɣ ɣas d tidet, neḥqer-it, nettḥeggif-it, nettarra-t ɣer rrif. Nettawi-d umbeɛd ayen iṣeḥḥan d wayen ur nṣeḥḥa, s yisem n ddin. U tabrat-agi d-iceggeɛ Rebbi ɛezza wa jalla, d yiwet n tebrat yellan tban mliḥ, teččur d tafat. Ilaq bnadem ad iseqdec ciṭuḥ allaɣ-is, i wakken ur yeɣli wara zdaxel lubiyat icban wigi, lmunafiqin-agi yellan di ddunit, iḥekmen ddunit, iḥekmen même lmuassasat-agi, neɣ yesseqdacen ddin. Lmunafiqin zemren ur yettamnen ara akk s lislam, ad d-isers iman-is d aqerru ɣef tneslemt. Ṣṣifat-ines, neɣ ssimat, agi d-iqqar Rebbi جل جلاله, iqqar: إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. Tagi d yiwet n ssima tis kraḍ, neɣ tis tlata. Ssima-agi tis tlata d-iqqar: إذا تتلى عليه آياتنا, yeɛni as-teqqareḍ yenna-d Rebbi, yenna, ha netta, ha. Yenna-d flan. Yenna-d flan di Ccerq Alemmas. Mačči d tukksa nekkes leqder ɣef imusnawen anda llan di ddunit, yal tiɣmert n tɣemmar n ddunit. Nettqadar akk lɛulama, yellan d ṣṣeḥ xedmen i Rebbi ɛezza wa jalla, ǧtahden akk di ddunit-nsen, amek ara raḍin Rebbi, amek ara raḍin ḍḍama'ir-nsen gar-asen d Rebbi ɛezza wa jalla. Mi nekkni ad nehder ɣef lmunafiqin, yellan ama yid-neɣ, ama di deffir lebḥer. قال أساطير الأولين. أساطير الأولين, am akken ak-yeqqar d timucuha. D timucuha. Ad yuɣal ad ikeffer. Akin i wihin d lkafer. Lejdud-is d lkafer, ayɣer? Axaṭer ttẓurun tiqubtin. Ttaqafa yellan taswiɛt-nni, neɣ idles yellan taswiɛt-nni, maɛlic, di taddart neɣ ttruḥun ad ttẓurun, ad ttẓurun. Yella uɣbel dagi. Yella uɣbel di ccirk billah ɛezza wa jalla. Asmi tuɣal teḍla tafat, yuɣal aṭas n medden, imi tewweḍ tafat, ǧǧan-tt. Walakin lɛibad iɛebden imdanen mebla ma ḥṣan. Yenna-d flan, waḥed n 16 n lqern-agi neɣ 14 n lqern-agi ɣer deffir, d akken d leḥram tihin neɣ d lmekruh tihin, dayen, testenya, tṣeggem. Wayen kan d bnadem i yella. Ḥetta ttafasir, axaṭer ttawil ur t-yesɛi ḥedd. Ttawil d tidet-nni yellan akken, ur tesɛi wara tilas, d lḥaqiqa lmuṭlaqa. Nekkni, iqqar-aɣ-d Rebbi جل جلاله ɣef wawal-is: وما يعلم تأويله إلا الله. Ala Rebbi. Tella laya nniḍen ɣer rrif-is, d tayeḍ: والراسخون في العلم منهم والمؤمنون يقولون آمنا بالله. Ad d-iqqar nekkni numen s Rebbi. Mi laya tamezwarut ad d-iqqar ttawil-ines, tidet-nni n 100% ɣer Rebbi kan i tella. Bnadem يصيب ويخطئ. Ur tt-id-iḥudd ara. I tt-id-iḥudden ala Sidi Ṛebbi. Nekkni nettfessir, mi ttawil d yiwen wudem nniḍen n ufessar. Ṣṣifa neɣ ssima taneggarut, يحسبون كل صيحة عليهم. Layagi daɣen di surat Lmunafiqun. Ad d-tefkeḍ akkagi tamsirt, ad d-greḍ tiɣri. Ma iṣeḥḥa wawal, ad d-txedmeḍ akkagi dders, i wakken ad tesfayed lɛamma, ad tafeḍ يتخبطون يمين وشمال, ttemxebbaḍen akk akka n wanka, يحسبون كل صيحة عليهم. Ah, d nekk i d-iqsed wihin, nekk i d-iqsed wigad-ihin, wigad-ihin akka, wigad-ihin akka, ad yefhem belli yal asurif ara txedmeḍ, neɣ yal lgeste ara txedmeḍ, ad yeḥseb am akken tqesdeḍ-t-id netta. Ad yettwali iman-is d netta i d lmeqsud di kullec. Ad d-thedreḍ, ad d-fkeɣ amedya, ad d-thedreḍ ɣef luḍu, ɣef iqacaren, ad tt-ifhem fell-as. Ya axi, nebɣa ad d-nemmeslay ɣef luḍu s umata. D acu i ilaqen, d acu ur ilaqen ara. Ad d-nemmeslay ɣef iqacaren, ma iǧuz neɣ ur iǧuz ara. Yeggura-d mbeɛd. Yal yiwen ad tt-ifhem ɣef yiman-is, ilaq ara bnadem ad tt-ifhem. Igi من سمات المنافقين. Yella lɛebd ilaq ad iɛass, xaṭer yella lɛebd ixeddem-itt ɛan ǧehl, yella lɛebd ixeddem-itt ɛan ɛilm. Win i tt-ixeddmen ɛan ǧehl, ad yini سمعنا وأطعنا. Ur yeḥṣi ara, yeẓra, yuɣal iseggem, ibeddel tikli-ines. Yella wayeḍ nniḍen yettɛemmid, win ulac acu nezmer ad s-nexdem. Wellah, ana wala si ddɣer deg lḥizb. Win dayen, yenna-yas-d ccix-is d akken tagi akka, tagi akka. Awi-as-d les preuves i k-yehwan. Ad s-d-terseḍ akkagi neɣ lǧahennama deg ufus-is, ad k-yini xaṭi. Dayen. Llant kra n ssimat nniḍen, ur tesmiḥ ara tegnit i wakken ad nprofundi deg-s aṭas. Beɛd ma yenna-d Sidi Ṛebbi: يحسبون كل صيحة عليهم, yenna-d: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب. Ma d-heddren awal, ad s-tiniḍ wigad-agi d lanbiya, من غيرهم ulac. Mi ara yeqqim deg uxeddim, mi ara yeqqim deg lesṭad, mi ara yeqqim deg twacult-is, ma d-ihedder, wagi yeɣleb lɛalem, lɛulama. Meɛna ttmuqul ɣer wacu ixeddem, ur yesɛi ḥetta ɛalaqa d wayen i d-iqqar. Nnifaq biɛinihi. Wagi ur nezmir ad nerfed ar ɣur-sen ddin-nneɣ, wala lluɣa-nneɣ, wala ttaqafa-nneɣ, wala leqder-nneɣ, wala lḥerma-nneɣ, wala ḥetta ɛalaqa yid-sen. Wid yettjaren mbeɛd s wawal n Ṛebbi. Ttjaren mliḥ, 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 mliḥ s wawal n Ṛebbi, abeɛda di zzman-agi i d-neggra akkagi. Wigad-agi, daɣen yenna-d fell-asen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla: كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. الحمر المستنفرة, yefka-yaɣ-d yiwen umedya ɣef yiɣyal-nni, أكرمكم الله, iɣyal n lexla. Yenna-d, ffɣen ɣer ɣur-sen tejmaɛt n yizmawen i wakken ad ten-id-ṣeggden. Wa amek i ttṭukin akk, amek i regglen. D wagi d ṣṣifa i d-yefka fell-asen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ilaq nekni, ma d lmumnin i nella s ṣṣeḥ, ilaq ad neḥṣu tiliwa anda i d-nettagem. Mačči yal tala ad d-nagem deg-s. Mačči win i ɣ-d-izzuznen awal kan icebbeḥ-it-id, iqeɛɛed-it-id, si kas-nini wagi dayen, iḥudd-itt-id. Aṭas i yettfenninen deg wawal, meɛna ɣer lfeɛl ulac. Ad nsuter Ṛebbi ad ɣ-iǧɛel من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, ad ɣ-yeldi Ṛebbi ncallah allaɣ-nneɣ i wakken ad nissin tidet qbel ad ɣ-tfat, wa ɣ-iǧɛel Ṛebbi wid ixeddmen iferḥen, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi ncallah wid iqeddcen i wakken ad nraḍi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, u nraḍi iman-nneɣ daɣen, i wulawen-nneɣ di ddunit, ur nettili wara من شياطين الإنس, ad d-nessukkes iman-nneɣ deg ḍḍalal, deg lǧehl. Ilaq ad nɣer ciṭuḥ, ilaq ad nelmed walu kan cwiya, i wakken ad d-neffeɣ deg lazamat-agi, deg les crises-agi i nettɛic akkagi. Xaṭer-nni d lǧehl, d ṭṭlam, d ulac. Ula deg umedya n teqbaylit qqaren-as ṭṭiq lwali i yennan i weydi xali, أكرمكم الله. Yeɛni, ur neqqar ara, ur nettnadi wara nissin, ur nettnadi wara nefhem, nesmeḥsis kan i wayen d-yusan deffir lebḥer. U mačči s kra n wayen d-yusan s akka ṣṣeḥḥa. 99% d lekdeb. S kra aṭas n wid yettmeslayen s yisem n tneslemt d ikeddaben, d imetjaren s yisem n ddin, ttḥewwisen kan ɣef la publicité, ttḥewwisen. Nekkni d leḥram fell-aɣ i wakken ad neḍfer abrid-nsen. Axaṭer yefka-yaɣ-d Ṛebbi subḥanahu allaɣ. Wa ɣ-d-iqqar: أفلا تعقلون؟ Ayɣer ur tessexdamem ara allaɣ-nwen? Ur fell-as ifreḥ, ayɣer Sidi Ṛebbi yawm lqiyama ur yettḥasab ara aderwic? Xaṭer ulac allaɣ meskin, aḥlil, d aderwic, d amuḍin deg lmux. Win yuḍnen deg lmux, yella wacu ara d-yefk? Donc, bnadem yettimɣur deg leɛmer, ilaq ad yimɣur même di lmux. Xaṭer-nni temɣer deg lmux deg ifassen-nneɣ i yella. Llant l'aliyat, llant lwasail i s nezmer ad nessimɣur allaɣ-nneɣ, ad nɣer, ad nissin akk ayen yellan gar ifassen-nneɣ, ad t-nesseqdec, ad t-nesseqdec. Ma iṣeḥḥa, ma yeṭṭabeq mɛa lɛaqel. Xas d ddin, est-ce que d ṣṣeḥ yeqqen ɣer lɛaqel n bnadem neɣ xaṭi? Est-ce que yaqbaluha lɛaqel? Ur nxeddem ara lumuṛ n ddin, teffeɣ akk berra i leɛqel. Axaṭer-nni ddin-nneɣ yettxaṭab-d Sidi Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala, yettxaṭab-d leɛqel d wul fi nefs lweqt. Yettxaṭab-d allaɣ, ḥaǧa meɛqula, yeɛni ur teɛǧib ara deg-s linsan, yettxaṭab daɣen les sentiments n bnadem. Lxucuɛ di tẓallit, iḥsas bil-fuqara wal-masakin, iḥsas les sentiments ar tarwa-k, ar tmeṭṭut-ik, ar lwaldin-ik. Ihi, nekkni, ncallah, ad ɣ-yernu Ṛebbi deg wallaɣ, ad ɣ-yernu Ṛebbi di tmusni. Ad nili min alladhina la khawfun ɛalayhim wa la hum yaḥzanun, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana.